Hajrong ka thong u pynsñiawthooh yei ma i pynemkam drugs iwa da pur smat ha ka imlang sahlang. Wei kamjooh u pynsñiawthooh ya ki kamwa man pyrchah aiñ wa yatoh wa ki kynthai ki manbei, ynne ka sngi ka All Jaintia Muster Roll Workers and Labour Union, CEC, da pynman ko ya ka awareness program ha auditorium ka District Library Jowai, deiwa wan chimbynta da kiwa kreh muster roll na kylleiñ ka Ri-loom Jaintia. Ha kani ka yalang pynsñiawthooh da yoh i batai pynche na ka Lucy Kso, Manager ka One Stop Centre Sabah Muswang, wa na ka Dr. J N Shullai, Director MACSWA. Ka Lucy Kso hawa e yei klam hajrong ka phang Crimes Against Women ong ko, i chah lehbeiñ ki manbei ki kynthai ye ki u jia hapoh yung, ha thaw khih thaw kreh ne ha ka imlang sahlang. Wei ki jait thombor wa pyrchah aiñ kynthup i choh i dat dei kti ne da ki tiar ki tar, i thmu leh ya bor khlem i ngait i mon ka kynthai, hanla toh kiwa chukurim leh. I rukom leh rukom klam wa ktah yei thied i pyrkhat wa kynthup i klam da ki kyntien tynruh tyndung, kamjooh leh i pynemkam ki kyntien sih ha yung ha sem ne ya kiwi. Hawa khana ya ki kyndon aiñ wa phær wa phær wa ye u pynchitom ya kiwa leh pyrchah, pyntip ko leh wa kiwa leh yei kam pyrchah aiñ ye u man ki kynthai na chynrang. Kamtæ yow lait na kam kini ki jait thombor kyntu ko ya ki kynthai ki manbei wow mih ujor, wym hoi u kheiñ sting na suki khnang yow lait u nang jur. Heijooh i por kyntu ko ya ki chynrang wow man kiwa syndong i rukom klam rukom leh, wei ki kynthai leh ym hoi u chim kabu wa ra ki. Neitæ yow yoh ki lad yarap kyntu ko ya ki paidbah u pyntip ne wan mih cha ka One Stop Centre wa em ha Sabah Muswang, West Jaintia Hills District. Hajrong ka phang drugs abuse ne i ngop hei dih drugs, iwa da ktah ya ki bru wa dih, kamjooh ya ka yung ka sem wa ka imlang sahlang, da yoh i batai pynche na ka Dr. J N Shullai. Hawa klam pynsñiaw ko leh i diaw neidaw wa ka District West Jaintia toh kam kawi na kiwa jur ki bru wa ngop drugs wa kamjooh kiwa yoh ya ka kjut HIV AIDS. Ong ko man i kthang wa khroo ya ki bei ki pa wa yoh ya ki khon wa dih drugs, neibhah hap ki u mad boon i jynjar. Kamtæ kyntu ko wym hoi hi wot tang u mad leh neibhah lada mad, da sajah u yaid nei chah kdoh chah khum hei drugs. Ha kani ka yalang da yoh leh i klam na u advisor ka All Jaintia Muster Roll Workers and Labour Union, CEC, u K L Pariat, na ka D Yakai, President ka All Jaintia Muster Roll Workers and Labour Union, na u D Khonglah, Assistant General Secretary, Education Unit, wa kiwi ha ka yalang wa pynlai da u A R Laloo, Assistant General Secretary ka All Jaintia Muster Roll Workers and Labour Union. Ko wa i ye i tip. Tæ ha i kani ka domestic violence, ye ko jia ha yung, hapoh yung poh sem, ha thaw kreh thaw khih yong i, lane ha ka imlang sahlang. Mo. Kani ka domestic violence lane kani ka jingchah khñiot beiñ yong ki manbei yong ki kynthai kiwa em 18 snem chaneiñ, ye ko jia hapoh yung, ye ko jia ha ki thaw kreh thaw khih, lane ha ka imlang sahlang. Tæ ki nongleh, lane kitai ki nongpynkheiñ aiñ, lane kitai ki nongleh pyrchah ya ka aiñ, ye ki u man u chynrang lane ka kynthai. Sngewthuh. Ymtoh hawa ong i ya Domestic Violence Act toh mut du ya ki kynthai ban hi protect ko. Hynrei ki nongleh wan ye ki u man u chynrang lane ki kynthai. Ymtoh du u man kynthai itæ mut nga ye ko pynkheiñ aiñ. Katæ tæ da bakla i. Tæ next, them o ya kini ki bynta da sñiawthooh i. Ki nongleh ye ki u man chynrang lane kynthai. Tæ kini ki jait, tæ ki types of violence lane kitæ ki jait kam kiwa tyngkheiñ ya ka aiñ. Lada ya klam bha i, tæ sñiaw i pdiang. Mo, deiwa burom ya ki chynrang kiwa em ha kani ka thaw. Teng teng sñiaw i pdiang ya kitai ki jait kam, lane kitai ki jingleh, kiwa ong chithap da mut da poi toh case. Lada pyrkhat bha i sñiaw i pdiang. Hynrei kitæ toh ka jingsakhiat. Iwa nyngkong duh toh ka physical abuse, ka jingchah leh beiñ, chah dat beiñ ki kynthai dei kti, lane dei ki tiar ki tar. Ym nuksa i phi hawa ong chah dat leh, mut chithap. Chithap leh, ye ko man ko wan i nga phi, ya tyngkheiñ aiñ. Chithap leh ni. Lada klam i tæ man, ym pu sñiaw i da pdiang. Practically, ym pu sñiaw i pdiang toh du chithap de, du chithap de poi case. Hynrei ka aiñ da buh ko da katæ, ym ye de pynkylla. Ym ye de pynkylla wa toh wa lada chithap yoh i tæ, ye i wow file case, ye i wow kam ong nga u pynchitom ya kita ki nongleh. Tæ daw myntu lada em kiwon kiwon ki manbei lane ki kynthai ham kheiñ sting yei tæ. Neibhah bun sien hi katkam ka jingchem ka yong nga hi, yong u da em ha kani ka field, wa i teiñ teiñ ki manbei, chithap, ar thap suki e. Na kata ki chithap suki tu, kita ki nongleh, nood noh ki u lai ar thap. Nood noh ki u chim chipliang. Kam ong noh, chi de, chi teiñ teiñ kiwa rap khlem akor pathan da ma da ka siang ja siang jhur lem swi ki sngoh. Mo. Tæ daw, lada ka yi ka suggestion lane u ong ai phi u toh, wa lada chithap le, ym hoi de u suki i. Neibhah i leh, teiñ teiñ mynda suki u ri kini ktien i, heh noh i tai si. Tæ hawa wan i tæ complain i, ymtoh u ong i u phah kem beit i u tu bru na, u tang nongleh. Hynrei at least mynda teh lakam da ka aiñ ya u rap tien. Mynda chah khut, mynda bat da ka aiñ, u toh uni u bru da pyrchang u leh kamni, tæ da buh i ki kyndon ya u, tæ mut daw em ka tai ka jingtien sa. Yn ong ba ya u, mo sa phær i. Lada u tau chynrang, u tau nongleh, lada u chah khut u, chah summon u, ni tai daw, chithap u i ka kurim u yong u. Tæ mut u daw em i tæ jingpyrkhat i yong u, u toh ade man de leh ki ne. Katæ nga wa da man neh slem ka da o phap yong bru, hynrei kani ktah ko ya waroh i jait. Ktah ko ya yung ka sem, ktah ko ya ka chait ka khiah, ktah ko ya ka lieh i reng yong ki, i chait i khiah yong ki, i jingyatoh ki ha yung ha sem, ktah ko ya i lai skur lai kreh ki, wat kitu ki da. Nga sñiaw si ya ki doctor, ki lawyer, ha, da poi ki profession kiwa miat miat ki da toh kiwa slu ong slu earn dan, hynrei kitæ leh ktah ki, dep nei tæ da. Wei ymtoh ktah ka, du ka dei ka met ka phah i tu ong phi. Ktah ka leh, i mynsiem iwa em yong ki kam tip phi, u Blai chna u leh mynta ya u bru, ya ka met, ya ka jingim ya ka mynsiem. Ktah ka pun le tylli ka bynta yong ka jingim yong u bru. Tæ manda poi ki kam i tene wa ong i phi. Tæ ka addiction ne, kawa nei tene dependence kiwa da hap noh tylli tylla ki tæ. Itu i ong i phi wa ki da pyrkhat ki, ktah ki jingmut jingpyrkhat yong ki. Ktah ka, itu drugs da. Itæ wa mut noh pyrkhat. Chwa u chi noh mynstep. Neibhah da itæ jingkylli yong ki hei, kamon yoh. Heiwon ma am yoh. Mynnu ma ai. Wei hi ma bit ko. Ya bun kam ki kam ka phone ko dong hoi de. Ka jingyoh bun kam ki dong hoi de. Neibhah jingmut pyrkhat yong ki da poi ko ka sete. Neitæ daw ka jingchaniah, ka mut da chaniah bad ki, hei tæ jingdih. Hap ki dih, yow pynemkam ki kitæ, wat da pynri wa da yoh kiwa jynjar ka bei ki khon ki, da yoh kiwa jynjar ka bei, da yoh kiwa jynjar u pa, da yoh ki ki jingeh ki bun jait leh. Neibhah u bru manda kwah u kat ha katu kam du man normal. Me ong de u, wa kwah na. O, hei tu i por ong nga emkam na. Nga emkam. I doh yong nga emkam i. Itæ tæ mut kata ka addiction. Tæ kam kitæ da bun ngut ki khynnah yong i kiwa da poi cha dooh u poh.